Assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan Yubi Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Pada video kali ini kami akan menginformasikan harga Toyota Kijang pickup bekas murah dengan harga terendah 8,5 juta rupiah. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan berikut 7 Toyota Kijang pickup bekas murah dengan harga terendah 8,5 juta rupiah. Number 1. 1. Toyota Kijang pickup tahun 1981 dengan transmisi manual, lokasi Karang Bahagia, Kabupaten Bekasi, dan harga yang ditawarkan 8,5 juta rupiah. Number 2. 2. Toyota Kijang pickup tahun 1985 dengan transmisi manual, lokasi Cidahu, Kabupaten Kuningan, dan harga yang ditawarkan 15,5 juta rupiah. Number 3. 3. Toyota Kijang pickup 1.3 tahun 1985 dengan transmisi manual, lokasi Denpasar Selatan, Kota Denpasar, dan harga yang ditawarkan 33 juta rupiah. Number 4. 4. Toyota Kijang pickup tahun 1996 dengan transmisi manual, lokasi Mayangan, Kota Probolinggo, dan harga yang ditawarkan 37,5 juta rupiah.
5. Toyota Kijang pickup 1.5 tahun 1990 dengan transmisi manual, lokasi Serpong, Kota Tangerang Selatan, dan harga yang ditawarkan 52 juta rupiah. Number 6. 6. Toyota Kijang pickup tahun 2006 dengan transmisi manual, lokasi Baitul Salam, Kabupaten Aceh Besar, dan harga yang ditawarkan 60 juta rupiah. Number 7. 7. Toyota Kijang pickup tahun 2003 dengan transmisi manual, lokasi Cikarang Utara, Kabupaten Bekasi, dan harga yang ditawarkan 69,5 juta rupiah.